Buta program suami. Program lakoe, program ayah adalah program yang dititipkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak ada program yang lain. Buta program Allah Subhanahu wa Ta'ala secara umum. Dan ini adalah ayat pertama yang saya maksud dari tiga ayat yang ingin saya terjemahkan. Buta, "Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar." Wahai orang-orang yang beriman, jaga dirimu, keluargamu daripada api neraka. Allah Subhanahu wa Ta'ala menitipkan program pada seorang ayah, seorang suami untuk menjaga dirinya dan keluarganya daripada api neraka. Program jih peue? Penyelamatan daripada api neraka. Ateueh soe dipundak kan? Di ateueh seorang suami, dibantu oleh seorang istri. Nyang keunyan program mi dan ayah, abang-abang lôn. Para abu-abu sekalian, geutanyoe ayah, geutanyoe lakoe, dosa teuh bila peurumoh teuh hana seumayang. Tanyoe lakoe, dosa teuh apabila peurumoh geutanyoe hana itôb aurat. Tanyoe lakoe berdosa apabila peurumoh geutanyoe dalam keadaan jahil. Ayah berdosa apabila aneuk geutanyoe hana seumayang. Ureueng syiek berdosa apabila aneuk geutanyoe hana itôb aurat. Ureueng syiek berdosa apabila aneuk geutanyoe dalam keadaan jahil. Pakon? Karena tidak sembahyang itu adalah maksiat yang sangat besar. Buka-buka aurat maksiat. Kemudian jahil juga maksiat. Apabila ureueng dilakukan maksiat, maka ureueng nyan tidak akan selamat daripada apui neraka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sedangkan Allah memerintah bak geutanyoe, "Selamatkan dirimu dan keluargamu daripada apui neraka." Meunyoe tateukeudi han seulamat, abang-abang lôn tuan, ureueng syiek lôn tuan ban bandum, sungguh sangat-sangat rugoe taudép. Peue rugoe? Siat taudép inoe gampông nyoe. 40 thon taudép inoe di Pidie Jaya. Paleng teuga dalam masa udép kadang-kadang u Medan tajak sigoe-goe. Kadang-kadang u Banda Aceh. Kadang-kadang seulama udép Jakarta hana pernah tagilhôi. 40 thon, 50 thon taudép dalam suasana yang miskin, dalam suasana yang begitu melelahkan, dalam suasana yang hina. Kemudian geutanyoe tamaté. Oh, watée tamaté, kekal di dalam neraka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rugoe han nyan? Rugoe. 40 thon taudép inoe, siat taudép tamaté untuk neraka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kiban han rugoe, Pak? Kiban han rugoe, Mak? Kan lebih baik kita tidak pernah dilahirkan oleh ibu kita. Lebih baik kita dijadikan batu oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Meunyoe taudép dalam donya nyoe tamaté untuk neraka Allah, sang leubeh mulia leumo ngon geutanyoe. Leubeh mulia bui ngon geutanyoe. Bui nyan hina uroe nyoe peue? Karena binatang yang menjijikkan. Tetapi para binatang nyan singoh watée lheueh maté, lheueh cok kisas, selesai kehidupan mereka. Watée neuhasyar lé Allah Subhanahu wa Ta'ala, bandum neuhasyar. Trok bak binatang. Keupeue neuhasyar binatang nyan? Untuk ambil kisas di antara sesama, tueng bilang. Manok imeuleuet keudroe. Manok nyang talo, manok nyang keunong top, itueng bila, ilakée bak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leumo imeupok keudroe. Leumo meulungkée ipok, leumo hana lungkée, luka leumo nyan. Di mahsyar singoh leumo nyang hana lungkée nyan ilakée bala bak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watée binatang nyan ka lheueh tueng bela mandum, neupeugah lé Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Kunu turaba," kalian semua jadi tanah. Maka binatang-binatang nyan woe bak seuet. Nyan bak watée nyan, wahai umi, wahai ayah, wahai para pemuda sekalian, ureuëng-ureuëng kafé nyang jikalon binatang nyan jeuet keu tanoh, ikheun. Neuhikayah lé Allah Subhanahu wa Taala dalam Al-Quran, "Ya laitani kuntu turaba." Watée kalon binatang jeuet keu tanoh, ikheun lé kafé, "Alangkah bahagianya aku seandainya dari dulu aku dijadikan tanah." Cita-cita dari sebuah penyesalan tidak akan mungkin terwujud buat selama-lamanya. Bahagia binatang, awaknyan tidak ada pertanggungjawaban. Bahagia binatang ngon geutanyoe, awaknyan tidak ada hisab, tidak ada azab. Sementara geutanyoe na hisab dan na azab di depan geutanyoe, juga na nikmat. Maka sigoe treuk, apabila taudeb lam donya nyoe, ilôn putôh nyoe tawét-wét 50 thon, dari rumoh u blang, dari blang u rumoh, dari rumoh u laôt, dari laôt u rumoh, dari rumoh u keudè, dari keudè u rumoh, meuputa-puta 50 thon, 60 thon, kemudian tamaté, langsung berhadapan dengan azab kubur, selanjutnya akan mendapatkan azab neraka. Sekali lagi, sangatlah rugi kita dilahirkan oleh ibu kita. Maka mangat bék rugoe nyan, Allah Subhanahu wa Taala neupeurintah untuk menjaga diri daripada apui neraka. Tanggong jaweueb ureuëng agam segala-galanya di ateueh keuluwarga. Lagée lôn peugah laén, dosa karena peurumoh hana seumayang, dosa karena aneuk hana seumayang, dosa karena keuluwarga jahé, dosa karena keuluwarga dalam maksiat. Ureuëng agam geutanyoe lakoe beudosa. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa bima faddalallahu ba'dakum 'ala ba'din. Allah Subhanahu wa Taala mengatakan bahwa laki-laki itu adalah pemimpin di atas perempuan. Sebab ada kelebihan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Taala terhadap sebahagian ketimbang dengan yang lain, dan dengan sebab infak yang diberikan oleh kaum pria terhadap kaum wanita. Yang namanya pemimpin bertanggung jawab. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatih. Setiap kamu adalah pemimpin dan setiap kamu akan diminta pertanggungjawaban di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Sanggup memberi pertanggungjawaban, selamat, tidak sanggup maka akan mudah. Idroe ureuëng inong ayah sinyak hana geuseumayang, na dosa droe? Hana. Ayah sinyak droe hana geutôb aurat, na dosa ureuëng inong? Hana. Lakoe droeneuh jahé, han geutem jak bak beuet, han geutem duek bak lam majlis taklim, na dosa droeneuh ureuëng inong? Hana. Paléng-paléng meunyoe mungken neudakwah. Neuserukan nyang ma'ruf keupada lakoe, nyan pun nyang mungken. Meuseue. Di meuseujid gata leuho. Ayah sinyak droe mantong leleng HP. Dua HP jaroe meumet. Nyang beurah, ayah. Ka gata di masjid, ayah keubah HP lé siat. Jak seumayang, lé seumayang teuk, meu'en HP lom. Jaweueb lé lakoe, gét. Hana geuda-geuda. Poh 2 uroe jak lé neupeugah, "Ayah, jeuem ka poh 2, Ayah." Watée luhu ka siteungoh. Ayah keubah nyan ilée siat, seumayang, untuk meu'en lom. Geujaweueb, "Jeuet." Siat. 10 minét teuk tinggai watée luhu, neujak neupeugah lé teuk, "Ayah, watée luhu 10 minét teuk. Meunyoe na pih lam 10 minét nyoe, meunyoe hana pih lam 10 minét nyoe." Rupanya watée ka meutai-tai neupeugah, ijah. Geujaweueb, "Hai. Bék ka toe-toe kèe. Keu kah mé jeulamé keu kèe, kèe mé jeulamé keu kah. Ka seumayang kah ju. Bah kah tamong syeuruga, ngat kèe tamong nuraka. Nyan berarti lakoe droeneuh ulo-ulo, nyan jeuet dakwah lé. Nyan berarti uroe nyan geundeuk. Lheueh nyan hana payah dakwah-dakwah lé. Pakon? Karena dakwah keu ureuëng ulo-ulo adalah diam. Jawaban terhadap ahmak adalah diam. Trok sidroe aneuk muda kurang kam. Itanyong bak Teungku Imum. Teungku Imum, kiban huköm main chip? Nyan teungoh maju bak geutanyoe uroe nyoe, kaya ni. Nyan, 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 nyan. Nyan, nyoe lôn ka lôn peugah hareuem chip, Pak. Ha, ka lôn peugah hareuem, ka lôn peugah han jeuet main tu. Ha. Chip nyan sunat. Ha, meuteunang main, main aju. Até maté teungoh yue tamong HP saboh lam kubu. Ha, hana masalah ya, nyoe kalau lôn peugah main nyan, sampai malam nyoe nunggu hana lôn peugah lam khutubah Jumat, hana lôn peugah lam ceramah, nyan main chip nyan hari hana lôn peugah lam. Baroe jih sekitar thon 2000 u yup, 2000 leubeh bacut, até tajak lam gampông, geupeugah lé teungku gampông, "Teungku, generasi kamoe ka keunong ganja." Teungku peugah bacut. Lôn jaweueb, "Oke." Kemudian 2010 watèe, até tajak geupeugah lé teungku gampông, "Teungku, generasi kamoe na nyang ka keunong sabu-sabu." Karena di sekitar gampông kamoe atau lam gampông kamoe nyoe na agen, teungku peugah bacut masalah sabu-sabu. Lôn jaweueb, "Oke." Dalam thon nyoe, di mana-mana ureueng berbicara tentang chip, domino, judi online. Jameun baroe jih na si ureueng main judi. Lam uteuen ya. Na ureueng-ureueng gampông nyang main judi nyan, peuet geumeuseu nyan, nyan hana peugah-peugah bak gob nyan, peuet geuh nyan ka muphom kode. Ha, deungon geuduek-duek nyang peuet geuh lam kawan ramé nyan, nyang sidroe peugah sakét pruet, nyang peugah droe keu peunteng idéh rumoh, beudôh sidroe-droe geumeusaho keudéh lam uteuen. Meunyoe geudeungoe beurita peutua geujak seutôt, jameun kon geusyik geukheun peutua. Nyan beureutéh uteuen geujok. Péng-péng tinggai inan. Nyan ureueng main judi jameun. Ureueng main judi uroe nyoe lam meuseujid jiteuduek. Bèk lam kidai kupi, lam meuseujid jiteuduek, hana teuduek. Iduek bak sagoe meuseujid, ipeupah droe lam sagoe, ureueng ikeue jih han jeuet geudong, ureueng ikeue jih han jeuet geujeuet, imeu'en keudroe. Nyan uroe nyoe teumasok bleueng. Cuman hana lôn teupeue di luwa Aceh na atra nyoe nyang hana lôn teupeue. Até takalon-kalon bak HP, awak peugöt siaran langsung, awak Aceh tu. Di luwa nyan hana teupeue. Sebahagian daripada nyang ka maklum, bang, sebahagian daripada nyang ka maklum, nyang namanya judi nyan hareuem. Neucok péng, neubloe breueh, neupuwoe rumoh, geucok breueh geutagun jeuet keu bu. Neupajoh lé droeneuh, geupajoh lé peurumoh droeneuh, ipajoh lé aneuk droeneuh. Bu nyang tapajoh nyan na nyang jeuet keu asoe teuh. Bu nyang tapajoh nyan na nyang jeuet keu darah. Darah nyan ladôm diproses jeuet keu mani. Mani nyan diproses ladôm jeuet keu ureueng. Lôn ulang. Ureueng jeuet asai jih mani. Mani asai jih darah. Darah asai jih makanan. Makanan asai jih hareuem. Sama deungon asai ureueng, asai aneuk droeneuh adalah makanan haram. Nyang beuteupeue. Lheueh teupeue nyoe silahkan lanjutkan. Neupeugah lé Nabi, "Kullu lahmin nabata minal haram." Lam laén riwayat, "Kullu lahmin nabata minas suhti fannaru aula bih." Tiap-tiap daging yang tumbuh daripada makanan yang haram lebih aula dengan neraka, lebih condong kepada neraka. Artinya, buet nyang berujung kepada neraka lebih mudah dipeubuet lé aneuk teuh ketimbang daripada buet nyang berujung kepada syurga. Pakon? Karena asoe jih, dasar jih, yaitu daripada makanan haram. Maka meuseue, meuseue. Até tanaseuhat aneuk teuh lawan. Tiga tadeuet jih lhèe goe jeuet geutanyoe. Tiga tacupiet jih icok tukok u ijrok geutanyoe. Jangan salahkan anakmu dulu. Silahkan Anda duduk, berpikirlah. Apa yang melatar belakangi terhadap kejadian itu? Peue sabab aneuk geutanyoe nyan? Sigoe tadeuet jih lhèe goe jeuet geutanyoe. Sigoe tacupiet jih igeureutak geutanyoe ngon tukok u. Aci duek aci pareksa peue nyang ka lôn bi keu jih. Kiban proses terhadap wujud jih. Makanan peue nyang tabi keu jih, minuman peue nyang tabi keu jih. Meunyoe memang até tapareksa-pareksa, na makanan nyang hareuem mulai muda geutanyoe tapajoh keu jih. Na makanan nyang hareuem nyang tapuwoe u rumoh, ipajoh lé peurumoh, ipajoh lé aneuk geutanyoe. Maka tawadhu, tadarru kepada Allah Subhanahu wa Taala, bertobat kepada Allah Subhanahu wa Taala, lakée meuáh bak Allah bahwa geutanyoe ka salah tabi makanan keu jih, sehingga tingkah laku aneuk geutanyoe lagée uroe nyoe. Nyan mantong abang-abang lôn tuan, para pemuda, ureuëng tuha nyang meu'en-meu'en atra nyan nyoe mantong ingat. Takot asoe droe teuh jeuet bak péng hareuem nyan leubeh mangat keudeh u neuraka. Takot aneuk geutanyoe jeuet bak péng hareuem nyan leubeh mangat ipeubuet-buet nyang meunuju neuraka. Nyan hal nyang sedang lumrah nyang teujadi di Aceh uroe nyoe. Na woe. Na woe. Nyan na woe lom bak woe sih. Atau meunyoe na teungoh lôn piôh siat, meunyoe na nyang jak woe. Boleh. Nam tiga. Nyoe hana beutôi mi lôn peugah nyoe, hana buku nyoe teungoh lôn peugah nyoe, droe nyang keuneuk woe mungken beudôh lé. Na mi na. Na. Hana lé mi. Ha. Nyoe bèk lé beudôh tu, bah. Meunyoe lagèe bunoe jawaban lakoe neuh, berarti nyan hanjeuet dakwah keu gobnyan. Gobnyan ahmak. Lagèe contoh mungken taneuk peugah tanyoe. Sidroe aneuk muda ijak bak Teungku Imum itanyong, "Teungku Imum, kiban huköm meu'en chip?" Teungku Imum serius that geujaweueb, "Hareuem." Itanyong lom ban teupeu lom, "Hai lôn, lôn teupeu bak gurèe-gurèe." Gurèe lom ban teupeu, "Hai gurèe lôn bak ulama-ulama." Itanyong lom ulama nyan ban teupeu. Serius lom Teungku Imum geujaweueb, "Hai, ulama nyan kan warasatul anbiya, ulama nyan waréh para nabi." Neuteupeue bak para nabi-nabi. Itanyong lom lé ureueng ulok-ulok nyan, nabi nyan pat geuteupeue, sedangkan permainan nyan gohlom na masa nabi buet jameun. Geujaweueb lom lé lé Teungku Imum, hai nyang namanya nabi nyan kon wahyu bak Allah Subhanahu wa Taala. Pertanyaan keuneulheueh tanyong lé aneuk muda, Allah Taala teuh nyang peugah meu'en nyan hareuem. Nyan watée tanyong Allah Taala teuh, murtad jih peue han? Murtad. Karena indikasi bahasa jih, watée kheun Allah Taala teuh, berarti paléng kureueng Allah Taala leubeh sidroe. Watée beuriktikad Allah Taala leubeh sidroe, maka murtad. Pakon murtad? Yeh, gara-gara Teungku Imum bunoe serius bak memberi jawaban. Maka geupeugah, jawaban keu ureuëng nyang ulok-ulok itu adalah diam. Jawaban terhadap ahmak adalah sukut, diam. Paléng-paléng dosa mantong hana mengakibatkan kepada itu biet daripada iman. Geudam itanyong, iem, hana jawaban. Atau meunyoe teukeudi biet cit keuneuk jaweueb, jaweueb keu lôn peugah bunoe. Kiban huköm Teungku Imum meu'en cit, jaweueb keu kah dan keu ma kah sunat. Selesai. Dak deungoe lé ureuëng laén, hai beutôi. Hai beutôi huköm nyan sunat. Dekat teupeue nyan jawaban tapeuulok-ulok lom biji. Ulok-ulok balah lom ulok-ulok. Meunan cit perbandingan apabila suami geutanyoe lagée bunoe, hanjeuet lé dakwah, ka jeuet. Na dosa droe ngon hana seumayang? Hana. Geusok lé buntông? Hana, meudaleh ngon droe. Tem yue jak bak beuet meusigoe, tem jak bak beuet. Até uroe Jumat meusigoe, tem jak bak Jumat. Na meudaleh droe? Hana, biasa. Droe terhadap gobnyan kiban? Tetap berlaku droe sebagai istri, gobnyan sebagai suami. Selama nyang geupeurintahkan lé lakoe hana bertentangan dengan Allah Subhanahu wa Taala, wajéb patéh. Selama nyang geupeugah lé lakoe hana bertentangan dengan Allah, wajéb patéh. Meunyoe bertentangan dengan Allah, nyan hanjeuet patéh. Keu lakoe teuhanjeuet patéh, keu mak teuhanjeuet patéh. La ta'ata li makhluqin fi maksiatil khaliq. Tidak boleh taat terhadap makhluk apabila terjadi maksiat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Asai nyang kon nyan wajéb. Ikheun lé ureuëng, hebat that ureuëng agam meunan. Padahai ureuëng agam nyan manusia, geutanyoe ureuëng inong juga manusia. Ureuëng agam nyan aneuëk Adam, geutanyoe juga aneuëk Adam. Yang namanya manusia kan sama. Pakon ureuëng inong harus tunduk terhadap ureuëng agam? Nyan na ureuëng uroe nyoe nyang jipeukaco pikeran droeneuh. Meunyoe nyan jipeugah lé ureuëng, jaweueb, ka meunan neupeugah lé Allah Subhanahu wa Taala kiban ka peugét. Watée tapatéh terhadap gobnyan, itulah bahagian daripada ibadat. Karena Allah ka neupeugah bunoe, "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa." Nyang keujeuet, meunyoe dalam Islam, ureuëng inong hanjeuet keu kadhi ubah. Ureuëng inong hanjeuet keu peumimpin. Meunyoe dalam Islam, meunyoe dalam nanggroe demokrasi atau dalam undang-undang, nyan terserahlah. Tapi meunyoe secara Islam hanjeuet, pakon? Karena secara umum kekuatan berpikir ureuëng agam ngon ureuëng inong beda. Nyang keudua, ureuëng inong han ék geuhadapi masalah-masalah nyang muskil. Masalah-masalah nyang rumit han ék geuhadapi. Lé nyan teumasok godaan. Nyan cit bayang meuseu sidroe ureuëng inong geuduek keu hakim, kadhi. Di kantô bunoe na masalah sidang. Até sidang nyan masalah brat. Geuwoe rumoh. Cot uroe. Geukheun lé lakoe, "Mak, taboh bu dua nyoe." Karena droe bunoe hék that di kantô teungoh stres, neujaweueb, "Ai, bah lôn piôh ilée siat. Gét that stres pikeran lôn, rayeuk that masalah bunoe di kantô." Lakoe droeneuh hana soe hadap. Karena han sanggob. Óh lheueh nyan, godaan lebih mudah. Bahkan ada ureuëng agam jeuet keu kadi geupeugah, "Al-qudatu salasah," kadi nyan lhée macam. Satu dalam syurga, dua dalam neraka. Sepertiga kadi dalam syurga, dua pertiga dalam neraka. Ka biasa tadeungoe sejarah. Watée kadi Bani Israel neucoba lé Allah Subhanahu wa Taala. Kiban neucoba, neutreun malaikat neubeuntuk droe sidroe manusia. Sidroe ureuëng teungoh geubi ié leumo. Ilikot leumo geuh nyan na aneuëk. Geutreun malaikat, geuék lah guda. Watée ka toe ngon aneuëk leumo nyan, geuhôi aneuëk leumo lé malaikat. Watée geuhôi aneuëk leumo, maka aneuëk leumo seutôt lah guda. Dawa teuk ngon ureuëng po leumo. Beudôh ureuëng po leumo jak paroh aneuëk isajan ma. Geukheun lé ureuëng po guda, "Nyan aneuëk leumo lôn nyan." "Pane nyan aneuëk leumo droe?" "Ka aneuëk leumo lôn, saya keuneuk jép ié seutôt guda droe." "Kon," geukheun, "aneuëk leumo lôn nyan." Di ureuëng jih geupeugah aneuëk leumo geuh nyan, dudoe geukheun. Nyang meunan meunoe bék tameudawa sabe keudroe-droe teuh. Bak geutanyoe na kadi. Jak tajak keudeh bak kadi, tamita putusan masalah. Beudôh keu ureuëng nyang badua, jak keudeh bak kadi. Lé ureuëng po guda bunoe geupeugah bak kadi, "Nyoe kamoe ka dawa." Peue ka dawa? Ureuëng nyan na ureuëng ipat aneuëk leumo geupeugah atra geuh nyan. Ilôn lôn peugah aneuëk leumo nyan adalah aneuëk guda lôn. Kareuna iseutôt guda lôn. Meunyoe aneuëk leumo geuh nyan, ka iseutôt leumo geuh nyan, tapi nyoe kon guda lôn seutôt. Cuma lam dawa-dawa nyoe lôn mohon bak droeneuh Teungku Kadi neuputuskan siat aneuëk leumo nyan beujeuet keu aneuëk guda lôn. Geujok hadiah geujok. Nyoe pat hadiah keudroe. Geutanyong lé kadi nyan, "Ma kiban cara lôn peugét keuputusan aneuëk leumo beujeuet keu aneuëk guda?" Meunoe kadi itu. Watée dawa-dawa nyan teuh, cara neupeugét keuputusan meunoe. Yue peulheueh leumo, yue peulheueh guda, yue peulheueh aneuëk leumo. Meunyoe aneuëk leumo nyan iseutôt leumo, nyan berarti atra ureuëng nyan. Meunyoe aneuëk leumo nyan iseutôt guda lôn, nyan berarti aneuëk leumo nyan adalah aneuëk guda lôn. Meunan, meunan. Ka beureh. Dawa punya dawa dalam sidang, peugötlah cara putusan lé kadi meunan. Watée aneuëk leumo nyan iseutôt guda, geukhoklah palée lé kadi bahwa aneuëk leumo nyoe lahé jih bak guda. Keu ureuëng po leumo, lôn peuék bandeng. Putusan nyan hana lôn teurimong. Masa aneuëk leumo jeuet keu aneuëk guda? Beudôh ureuëng nyan jak lom bak kadi nyang keudua. Lagée nyan lom keujadian jih. Geupeurunoe lom. Trok keunan juga peugöt keuputusan, aneuëk leumo nyoe adalah aneuëk guda. Kheun ureuëng po leumo, atra ka kupeudua bah kupeulhée keudeh. Tajak bak hakim, bak kadi sidroe teuk. Trok bak kadi sidroe teuk, malaikat nyang dijadikan lé Allah Taala bunoe sebagai fitnah, cobaan terhadap kadi nyoe, geukheun lé malaikat, "Teungku Kadi, kamoe nyoe ka dawa. I ureuëng nyan geupeugah aneuëk leumo nyoe atra geuh nyan. Lôn peugah aneuëk leumo nyoe adalah aneuëk leumo lôn. Lôn mohon bak droe kadi neuputuskan siat. Meunyoe aneuëk leumo nyoe iseutôt guda lôn keuh, neuputuskan siat, aneuëk leumo nyoe adalah atra lôn." Geujaweueb lé kadi nyang keulhée, "Lôn uroe nyoe han jeuet lôn peugöt sidang. Pakon? Kareuna lôn dalam keuadaan meuhé." Kheun malaikat, "Kiban neupeugah droe lam keuadaan meuhé, seudangkan droe ureuëng agam? Mustahil ureuëng agam nyan meuhé." Geujaweueb lé kadi nyan, "Kiban mungken lôn putuskan aneuëk leumo nyan adalah aneuëk guda? Sedangkan guda dengan leumo beda-beda. Neupaksakan lom neuputuskan aneuk leumo sebagai aneuk guda, itu adalah hal yang mustahil. Ya, dari kejadian nyan, neupeugahlah lé Nabi, "Al-qudatu salasah." Jih keubayangan bunoe. Neupeugah lé Nabi, qadhi itu adalah tiga macam. Al-wahid fil jannah wa isnani finnar. Satu dalam syurga, dua dalam neraka. Nyang keujeuet bèk galak-galak jeuet qadhi. Tanyoe nyang agam bèk galak jeuet qadhi, nyang inong pun bèk galak jeuet qadhi. Apalagi teori nyan meunyoe secara hukum dalam Islam ya tidak boleh. Pakon? Beralih daripada tugas. Tugas yang sebenarnya apa? Jih, membantu untuk mewujudkan program suami. Sebenarnya, kakak-kakak.